Thare Mirlong Kro. Pini Charchim Besik along pi apotsi ilitum chikimo nangkok ma, laso alam alamthe abang Saswet TH sitame alangli reporter lo, alangli Pansing Rongpi Saswet TH sitame nangpathan pon nang. Kadokave Charchim Besik akardom pajir pon iklo, kardom. Pining ave kopi athe si labangso Charchim Besik along ilitum kachikimo pon nangkok ma, labangso aputhak nanglitum aphan thekthedet pusitame ethe theni nanglitum aphan chihek pen neli nangthan pachini ponpo. Je lalo pining ave ilitum labangso Charchim Besik along pining ave kachikimo dun nangkok athepi abang ke lalo. Jasemet pet kedamtang 2005 aningkan Phre achiklo niphai 17 arni Jirikindeng pen ihum council bus vanglo. Haladak vang pen alanglitum Karbi atum sitame vanglo. Puvoiphit tame Diphu an vangbom ahut ke Dimasa or Dimasa asor atum mate Dimasa amonit atum tangthek thekthe mate ot langno risim kangtang ke-ot abangphu atum ili labangso council bus along thangcheksi kadokave Karbi ladak Karbi Solangdo arat do-an aphan ladak Diphu kevang arat do-an Karbi atum aphan apran armut tekanglaplo. Sarpi sarpo lapen kethe kiding lapen aklim angphar atum aphan an sitame kadokave aphan sitame Dimasa ot langno mate risim kangtang atum apran armut tekangdetlo. Apran armut lapchot ta kali, halaso ahut chiklo jonthom vet a-oso aphan sitame alanglitum langle mate inghon he hala aphan sitame ot langno atum pathilotlo mate alanglitum aphan thu that pensi kadokave labangso apirthe pen pachevoi-etlo. Lasi halaso ahut mate haladak Charchim Besik along hala kethidunlot arat do-an atum aphan sitame thethe akai dingpi mate chomrong me chomrongso padodun tong pame kaji aphansi pini ilitum labangso asai mate kachikimo asai kangdeng pon nangkoklo. Lasi ilitum kadokave alanglitum chomreng me chomrongso padodun long pame kaji aphan ilitum kadokave sitame minute 1 apor conference mate mixloket pen ahirjume hangpidun sinang. Chok, chok iklo. Tangte non abang ke ilitum kepajut ta kepajutlo. Mena mena dup kachikai ponji aphansi arpu pon.